Видза оланныд, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Надежда Бушенева. Ме казьтышта, ті верманныд пырӧдчыны миян сёрниӧ, гижны ассьыныд юалӧмъяс миян гӧсьтлы ВКонтакте «Юрган» лист бокын да WhatsApp-ын, номерыс телеэкран вылын. Сылы, коді тшӧкыдджыка гижӧ, Выль во водзын ми козьналам «Ми тані олам» гижӧда толстовка. А талун миян студияын гӧсьт — Коми Республикаса войтырлӧн ёртасян керкаӧн веськӧдлысь Григорий Хатанзейский. Чолӧм, Григорий Фёдорович. Чолӧм. Ме передача водзвылын неуна кӧсъя интрига вӧчны, и сейчас петкӧдлам неыджыд видеоролик. Режиссёр миянлы пуктас сійӧс буретш. Сегодня мы узнаем имена лауреатов третьей Всероссийской общественной премии «Гордость нации». В номинации «За лучшие практики домов дружбы, домов национальностей, домов и центров народного творчества» представлены: Коллективом Дома дружбы народов города Магнитогорска разработан и реализуется диджитал-проект «Лучше дома» в сфере государственной национальной политики. Автором и организатором гуманитарной программы «Народы вместе сквозь года» является Волгоградский дом дружбы под руководством Казбека Георгиевича Фарниева. Григорий Фёдорович Хатанзейский возглавляет Дом дружбы народов Республики Коми. Благодаря его свежим идеям, направленным на гармонизацию межэтнических и межконфессиональных отношений, Дом дружбы стал этнокультурным центром региона, дискуссионной площадкой для обмена опытом домов дружбы народов Северо-Западного федерального округа, единым творческим пространством для представителей разных национальностей. Проведено 1900 мероприятий, в которых приняли участие более 80 тысяч человек. Премия «Гордость нации» 2022. И лауреат первой степени, отмечайте, Хатанзейский Григорий Фёдорович, Государственное автономное учреждение Дом дружбы народов Республики Коми, город Сыктывкар. Григорий Фёдорович, чолӧмала тіянӧс татшӧм ыджыд пасӧн. И мый вӧлі пытшкад, кор тэ петін сцена вылӧ? Буракӧ, тэ эн и тӧд, мый тэнӧ татшӧм пасӧн козьналасны. И татшӧм пас тэныд сетасны. Аттьӧ, Надежда, чолӧмалӧмсьыд. Да, збыль. Ӧні вот роликтӧ видзӧді да бара на вот быттьӧ йирмӧг босьтіс, да, вирӧй, кыдз шуасны, юрсянь кок пыдӧсӧдз котӧрӧн пышйис, да. А мый ме сэки кылі, збыль, ме чайті, мый меным вичмас тайӧ медводдза тшупӧда дипломыс, а кодыр та йылысь висьталісны, но быттьӧ син водзын и олӧмыд, и уджыд, и ставыс быттьӧ, ставыс пышйис, котӧртіс. Зэв сэтшӧм сьӧлӧм вӧрзьӧдана мыйкӧ здук вӧлі. А вот, гашкӧ, петкӧдланныд, вот сэтӧн сцена вывсянь зэв сійӧ омӧля тыдалӧ, а татӧн ми вермам телевизор видзӧдысьяслы петкӧдлыны, мый тані, гашкӧ, петкӧдлан. Буретш, мый тэныд сетісны, позьӧ перйыны. Тэ чайтан, колӧ? Ме чайта, мый колӧ. Ну, вот со татшӧм. И мый сэні гижӧма? Ну, мый гижӧма. Буретш сідзи, мый «Гордость нации». Тайӧ номинацияын буретш сетісны медводдза местасӧ. Да, да. И позьӧ ещӧ нӧшта на петкӧдлыны диплом, да, кодӧс? Тані дипломыс, да, коді лауреатлӧн диплом. Гижӧма, кодлы, кутшӧм номинацияысь. Вот. Тайӧ веськӧдлысьлӧн удж. Ну, тайӧ абу сӧмын веськӧдлысьлӧн, да. Кӧть эськӧ шуӧм, пасйӧма, мый за личный вклад, но ме век шуа, тайӧ миян ёртасян керкалӧн, миян командалӧн, национальнӧй политика министерстволӧн, миян автономияяслӧн, да и ставнас республикалӧн уджлысь донъялӧм. Ӧтувъя. Ӧтувъя, да, национальнӧй политика боксянь уджсӧ донъялӧм. И нимкодь, мый ми веськалім тайӧ лауреатъяс пӧвстас, да, сы вӧсна мый первой местасӧ босьтісны Россия пасьтала сӧмын сизимӧн, и вот сизим пӧвстысь ми тшӧтш вермысьяс. Кымын морт татӧн вӧлі номинируйтӧма тайӧ конкурсас? Ставнас 21 морт, и нӧшта торъя приз вӧлі. Ті локтінныд мероприятие вылӧ, ме гӧгӧрвоа, мый ті, ми сёрнитім передача водзын, мый татӧн вӧлі некымын площадка. Ті уджалінныд быд лун кутшӧмкӧ площадкаяс вылын, форум вӧлі нӧшта на, тайӧ жӧ кадӧ, да, муніс? Та кындзи, да, та кындзи. Тайӧ ӧти церемония, шуам, та церемония кежлас дасьтысигӧн ми паныдасьлім, ми Дом народов России ветлім, да, тӧдмасим, кыдзи найӧ уджалӧны, ветлім Государственная Дума, Владимир Васильевкӧд паныдасьлім, да, сійӧ сыкӧд сёрнитім, вот, этнотематика серти, да, кутшӧм мытшӧдъясӧн ми паныдасьлам асланым уджын, мый эськӧ вермам вӧзйыны асланым уджысь, медым и тайӧ практикасӧ, бур практикасӧ разӧдны Россия пасьтала. Вот, ну, тайӧ, кыдз шуи, мыйкӧ, церемония кындзис миян вӧліны и кык форум, ӧтиыс тайӧ этнофорум, кодӧс нуӧдіс Федеральное агентство по делам национальностей, и форумыс шусьӧ «Народы России». Да. А мӧд форумыс тайӧ, котыртіс сійӧс Общественная палата Российской Федерации. И «Соотечество» шусьӧ сійӧ форумыс, ме сэтчӧ тшӧтш пырӧдчылі, кыдзи Общественнӧй палатаӧн веськӧдлысь, Коми Республикаын Общественнӧй палатаӧн веськӧдлысь, да. Ну и нёльӧд площадка, кӧні мен тшӧтш ковмис пырӧдчыны, кытчӧ корисны тайӧ ичӧт лыда войтырлӧн, да, саммит вӧлі, да, и вот татчӧ тшӧтш корисны, ме тшӧтш сэтӧн сёрнитінныд, да? Сёрнитінныд, докладӧн. Да. То есть гӧгӧрвоана, мый ті ветлінныд эн сӧмын босьтны тайӧ диплом, а ті ветлінныд уджавны. Да, программа зэв вӧлі сэтшӧм озыр, да, но такӧд тшӧтш и мудзан вӧлі, да, и збыль вылас кӧ шуны, сы вӧсна мый быдлаын колӧ петкӧдчыны, быдлаын колӧ пырӧдчыны, и кӧнкӧ и сёрнитны, выступайтны, да. Да, висьтавны доклад, да, и вӧзйыны йӧзлы ассьыд видзӧдлас, да, и мед сійӧс кылісны тшӧтш, да. Да, да. И буретш вот тайӧ каднас жӧ сетісны вот тайӧ, шуам, номинацияын татшӧм пас, тайӧ вӧлі виччысьтӧм или эз? Тайӧ вӧлі дзик виччысьтӧмтор, да, сы вӧсна мый весиг дасьтысигас вӧлі шуӧны нин, вот, кор номинациятӧ тіянлысь мыйкӧ расны, кодыр ті петанныд, тіян дипломъястӧ сеталасны, и вот тайӧ торъя мортлы шуисны, мый тэ петан и висьтасян микрофон водзын, да. И меным быттьӧ эз шуны татшӧмтор, и ми сэки нин ас костын сёрнитім, ну, ӧні гӧгӧрвоана, коді первой местатӧ босьтас, да. Но эз ло сідзи, кыдзи артмис, кыдзи миянлы шуисны, да. Вот, мӧдар артмис мый. Буретш, гашкӧ, корисны тайӧ интригаӧн. Гашкӧ, да, гашкӧ, медым, да, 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 тіянлы эз вӧв гӧгӧрвоана, мый буретш ті лоинныд вермысьнас. Сы вӧсна мый татшӧм интригасӧ колӧ вӧлі, наверно, кольны. Кутны, да, помӧдз, дзик помӧдзыс, да. Но кодыр сетӧны татшӧм наградаяс, татшӧм призъяс, тэ гӧгӧрвоан, мый тэ мунан сійӧ туйӧдыс, кыдзи колӧ, да, кодарӧ колӧ мунны, кодарӧ колӧ сынны, да, колана туйӧд. И гӧгӧрвоан, мый тайӧ сетӧ нӧшта на вын-эбӧс не сӧмын кутны тайӧ тшупӧдсӧ, но и уджавны вылыджык тшупӧдын. Петкӧдлыны мукӧд регионъяслы, мукӧд ёртасян керкаяслы, шӧринъяслы пример, бур пример. Тайӧ национальнӧй политика олӧмӧ сӧвмӧдӧмӧ пример. Кыдзи колӧ уджавны и мый колӧ вӧчны, медым став уджыс муніс колана ногӧн. Да. Буретш тадзи? Да. А вот коді татчӧ воліс нӧшта тайӧ вот форум вылӧ? Вот ті сёрнитінныд нин, сэтӧн вӧлі нёль площадка, да? Ну, форумъяс это всероссийскӧй, да, сэтчӧ волісны став Россияас, да, Россия пасьталаысь найӧ, кодъяс зільӧны национальнӧй политика тшупӧдын, да. Сообщество форум вылад, сэні, дерт, общественникъяс, да, общественнӧй палатаяс, Россияысь общественнӧй палатаяс волісны сэтчӧ. Ёна сёрнитім, кыдзи эськӧ миян котыртны ёрта уджнымӧс, медым отсавны выль, Россия дорӧ сибӧдӧм выль регионъяслы, да, кыдзи накӧд мыйкӧ ӧтувъя удж нуӧдны, медым гӧгӧрвоам, мый миян ёртъяслы, миян чой-воклы, кодъяс олӧны Донецкын, колӧ талун кежлӧ вичмӧдны ыджыд отсӧг, и сӧмын ӧтув ми вермам тайӧ отсӧгсӧ сетны налы. И ме тӧда, мый тіян вонас мунӧ зэв уна мероприятие. Вель уна. Гашкӧ, вот висьталан, кымын тайӧ мероприятие? 700 кӧнкӧ, да? Да, 730 мероприятие, ну, 730-ысь унджык мероприятие. Тайӧ колян во вӧлі или таво? Таво. Таво вылӧ урчитӧма. Да, да. лыдпасыс ыджыд, да, тайӧ дзик разнӧй форматъяс, ме ог шу, мый сӧмын тайӧ кутшӧмкӧ фестиваль, конкурсъяс, тайӧ и кутшӧмкӧ лекторийяс, семинаръяс, мастер-классъяс, и вот ставыс тайӧ пырӧ тайӧ лыдас, да, колӧ шуны, мый «Ёртасян керкаын» кодырйи луннас ми нуӧдам нёль мероприятие. Овлӧ татшӧм торйыс, да. Тайӧ коді тіянлы отсасьӧ, шуам, тіян ыджыд команда, да? Медводз, да, миян команданым. Ёна отсасьӧ миянлы республикаса национальнӧй политика министерство. Сы вӧсна мый ми вӧчам ӧтувъя удж. И дерт жӧ, миян национальнӧй культурнӧй автономияыс, да. Овлӧ, мый налӧн мероприятиеяс мунӧны, ми налы отсасям, либӧ ми ассьыным мероприятие нуӧдам, но найӧс корам татчӧ, да. Асланыд площадка вылӧ, да? Да. Сэсся ведь ми уджалам ог сӧмын каркӧд, Сыктывкаркӧд, но и став республикаыскӧд. Ми ёрта йитӧдъяс кутам коми да национальнӧй культура шӧринъяскӧд. А татшӧмыс миян республикаын 24. Вот, быдӧнкӧд ми кутам йитӧд, быдӧнкӧд нуӧдам кутшӧмкӧ ӧтувъя проектъяс, олӧмӧ пӧртам, да. Вот. Ну и тайӧ став уна-уна мероприятиеяс пырӧ тайӧ ыджыд лыдас. Та йылысь нӧшта на сёрнитам, а вот миянлысь юасьӧны, буретш телевизор видзӧдысьяс, кодъяс форум вылӧ локтысьяс пиысь медъёна кажитчис, кодлысь пример позяс босьтны. Чайта, юалӧны, кутшӧм регионъяслӧн уджыс, наверно. Ага. Форумыс ӧддьӧн уна вӧлі, вӧлі и миян Комиын форум, да, этнофорум «Мы россияне», вӧлі и Россияса форум, да, «Народы России». Но тані кодӧскӧ торйӧдны он вермы, сы вӧсна мый быд регионлӧн аслас пӧлӧслун. Быдӧнлы эм мыйӧн ошйысьны, мый петкӧдлыны тайӧ уджас, да, тайӧ удж боксяньыс, да. И та вӧсна ми быттьӧ чеплялім налысь быдӧнлысь кутшӧмкӧ мыйкӧ дельнӧйтор на, интереснӧйторъяс, да, медым пыртны асланым, мыйкӧ асланым уджӧ. Мед тайӧ кутшӧмкӧ проектъяс, кодъяс, мукӧддырйи шуӧны, роч тайӧ эм татшӧм кывтӧдчас: «Зачем выдумывать велосипед», да? Збыль, кор кодкӧ нин мӧвпыштӧма, кодкӧ мӧвпыштӧма, и тайӧ проектсӧ позьӧ просто миян регион дорӧ улӧ бергӧдны, да, и артмас, ме чайта, зэв интереснӧй мероприятие или продукт кутшӧмкӧ, да. Да, тайӧ зэв бур тор, сы вӧсна мый ведь унатор нин мӧвпыштӧма, и унатор йӧзыс вӧчӧны. Ну и кыдзи ми вӧчам, да, миянлысь тшӧтш босьтӧны, да, миянлысь тшӧтш босьтӧны опытнымӧс, практиканымӧс мукӧд регионъяс. Опытӧн вежласян площадкаяс, кытӧн позьӧ тӧдмавны уна выльтор, и сідзжӧ юксьыны йӧзкӧд, мый вӧчам ми. Да, эз прӧста буретш тіянлы сетны татшӧм, сідз шуам, пас. Телеграмын гижӧны: Григорий Фёдорович, коркӧ кӧръяс видзигӧн думыштлінныд, мечтайтлінныд, мый Москваын татшӧм ыджыд тшупӧда премия кутанныд босьтны, мый йылысь мечтайтінныд ичӧтдырйиыд, збыльмис эз? Да, татшӧм ыджыд юалӧм. Зэв интереснӧй юалӧм, да, збыль, ме кыдзи кӧр видзысьлӧн пи, бать менам ёна окотитіс, медым ме сылысь чӧс туйсӧ, кыдз шуасны, сылысь кок туйсӧ водзӧ талялі, лои кӧр видзысьӧн, но ачым, менам аслам гуся мӧвп вӧлі лоны артистӧн. Артистнад лоны эз артмы, эг веськав экзаменъяс вылӧ, эг удит, сы вӧсна мый лёк туйяс сэки вӧліны. Но олӧмыс, аддзан, сідз бергӧдіс, мый ме корсюрӧ петкӧдчылі сцена вылын, КВН-ясад ворси, и спектакльясӧн вӧлі, коркӧ менам петкӧдчӧм. Но и гижи, и гижи, да, и зэв дыр, да, Чушканзіын, 20 во уджалі журналистикаын, да, и юаласны кӧ, жалитан он, дерт, ог жалит. Сы вӧсна мый быд воськов — тайӧ быд кутшӧмкӧ тшупӧд, олӧмад сӧвмӧм, и быд татшӧм тшупӧдын мыйкӧ да мыйкӧ тэ кольӧ вежӧрадысь олӧмад. И мыйкӧ выльтор босьтан, и сійӧ отсалӧ мунны водзӧ. Водзӧ, да. Торъя нин вот шмонит, да, Чушканзіад уджалі, и вот шмонитӧм — тайӧ ёна отсалӧ миян уджын, сы вӧсна мый овлӧны быд ситуация, да. Но ведь тӧдам, мый менӧ даже шоньӧн Виталий Иванович Осипов, менам велӧдысь, коді Чушканзіын вӧлі веськыд редакторӧн, сійӧ менӧ век вӧлі велӧдӧ. Гриша, кутшӧмкӧ сьӧкыд ситуация кӧ веськалан, и он тӧд, мый шуны, а колӧ кыдзкӧ тайӧ обстановкасӧ кыдзкӧ мый карны, лӧньӧдны, да, висьтав анекдот. И сэки, мукӧддырйи тайӧ, да, тайӧ отсалӧ. Отсалӧ. Да. Зэв ыджыд аттьӧ, ми на бергӧдчам миян сёрниӧ, а ме казьтышта, миян ӧні лоӧ неыджыд реклама. Тайӧ «Ми тані олам» уджтас, и ми сёрнитам Григорий Фёдорович Хатанзейскийкӧд. Кӧсйи вот мый йылысь сёрнитны ӧні, неважӧн ті нуӧдінныд зэв ыджыд мероприятие, тайӧ вӧлі этнофорум, да, да. Буретш сійӧ муніс некымын площадка вылын, и ми йитчылім тіянкӧд, кор ті вӧлін Микуньын. И тайӧ форумыс муніс эз сӧмын Микуньын, но и Сыктывкарын, и став республика пасьта. Гашкӧ, неуна висьтыштан, мый сяма тайӧ вӧлі удж. Мый вӧлі вӧчӧма, да. Да, вӧчам кутшӧмкӧ кывкӧртӧд, да, да. Сы вӧсна мый зэв уна тор вӧлі вӧчӧма, гӧгӧрвоана, да, миян передача оз тырмы весиг, гашкӧ, ставсӧ висьтавны, но вот дженьыдика, да. Дженьыдика тшупӧдъясӧн, да. Да, тайӧ этнофорумыс мунӧ быд во, тайӧ быд вося этнофорум «Мы россияне». Таво ми нуӧдім сійӧс Микуньын, Емдін районса Микуньын да Сыктывкарын. Колӧ шуны, мый миян вӧлі зэв уна площадка, зэв уна площадка. И шуны кӧть нин, шуам, экспертъяс серти, да, миян сэтчӧ пырӧдчис 30 эксперт. Вот, спикер. Эксперт, спикер, да? Тайӧ зэв ыджыд лыдпас, да. Даже кодъяс тайӧ, кытысь, тайӧ и федеральнӧй экспертъяс, сэтшӧм кыдзи Лянге Маргарита Арвитовна, да, зэв нималана морт. Миян республикаысь йӧз, коді зільӧны этнотематикаын. Ну, и том йӧз, сы вӧсна мый ми тайӧ разӧ этнофорумлысь шӧр нырвизьсӧ сиим том йӧзкӧд уджлы. Вот. Ставнас миян этнофорумӧ пырӧдчис 709 морт, ми арталім да. Но та кындзи ведь ми нуӧдім на, вот, День народного единства, миян праздник, да, и такӧд йитӧдын ми районъяслы вӧзйим нуӧдны кутшӧмкӧ мыйкӧ мероприятиеяс, да. Дасьтім налы весиг сценарийяс да мый да мый да. И став муниципалитетыс пырӧдчис тайӧ мыйкӧ, да, программаас. И ӧтувтіс 23 сюрсысь унджык войтырӧс, кодъяс пырӧдчисны тайӧ мероприятиеясӧ, да. Зэв нимкодь, мый, ну, миян таво кыдзи кольӧм во и воддза воясӧ ми нуӧдім и этномедиа площадка, кодӧс буретш нуӧдіс Маргарита Арвитовна, межэтническӧй журналистика гильдияӧн веськӧдлысь, Россияса президент бердын войтыркостса йитӧдъясӧн сӧветӧ пырысь, да. Сэсся ми нуӧдім семинаръяс, нуӧдім лекторияс, зэв интереснӧй лекцияяс вӧліны, шуам. А семинаръяс да лекторияс тайӧ кодлы вӧлі? Тшӧтш тайӧ ставыс том йӧзлы вӧлі? Не сӧмын том йӧзлы, но и налы, кодъяс уджалӧны том йӧзкӧд, велӧдысьяслы, молодёжнӧй котыръясӧн веськӧдлысьяслы, да и быдӧнлы, коді окотитӧ пырӧдчыны тайӧ уджас, да. Вот, нуӧдім сэтшӧм творческӧй аддзысьлӧм, зэв интереснӧй вӧлі Евгений Софроновкӧд, драма театрын, театрысь режиссёркӧд. Вот, Евгений аслыс зэв ёна кажитчис тайӧ мероприятие, сы вӧсна мый ме пӧ уна тор ачым тӧдмалі аслым, да, быттьӧ и ас йылысь висьтаси, аслам тӧдӧмлунӧн юксьышті, но такӧд ӧттшӧтш ме и аслым уна тор сюркнялі. Вот. Нуӧдім таво первойысь сэтшӧм национальнӧй политика министерствокӧд ӧтув нуӧдім «Этнопрофи» конкурс, кытчӧ пырӧдчисны коми да национальнӧй культура шӧринъясысь специалистъяс. Найӧ вот петкӧдлісны ассьыныс сямсӧ, юксисны асланыс опытӧн. И ми кужӧмлунъясӧн, да? Кужӧмлунӧн, да, и ми бӧрйим тайӧ конкурсас вермысьясӧс. Вот. Кутшӧм районысь вермысьяс? Эжваысь, да, Эжваысь, ну-ка, вермис. Мый нӧшта интереснӧйӧс миян вӧлі. Ворсӧмъяс ми петкӧдлім, выль ворсӧмъяс, «Ёртасян керка» дасьтіс висьтав мӧд ног татшӧм пызанвывса ворсӧм, да, ми тайӧс ворсӧмсӧ презентуйтім, петкӧдлім том йӧзлы, том йӧзлы зэв ёна кажитчис, найӧ нимкодьпырысь пырӧдчисны тайӧ ворсӧмас, вот. Нӧшта ми презентуйтім таво татшӧм выль миян, шуам, пӧжас, тайӧ «Старообрядцы и современность», кино снимайтім документальнӧй. Тайӧ киносӧ ми босьтім, та вылӧ грант шедӧдім, да, и грант сьӧм тшӧт весьтӧ ми дасьтім тайӧ киносӧ. Тайӧ история йылысь, культура йылысь, да? Да, миян уджалысьяс ветлісны Чилимдінӧ, сэні став съёмкаыс муніс, и висьтасисны, вот сёрнитісны накӧд, кодъяс кутшӧмкӧ на видзӧны кутшӧмакӧ тайӧ старообрядческӧй мыйкӧсӧ, традициясӧ, да. И ме чайта, зэв интереснӧ тайӧ киноыс артмис, и тайӧ вежонӧ, локтан вежонӧ ми бара на тайӧ петкӧдлам миян «Ёртасян керкаын», сы вӧсна мый окотитысьыс тӧдмасьны тайӧ киноыскӧд вель уна. Коді кӧсйӧ, мед локтӧны, да, кор тайӧ лоӧ? Стӧча ме ог вермы шуны, миян позьӧ пыравны ВКонтакте лист бокын, и сэні пасйӧма, корджык сійӧ тайӧ лоӧ. «Ёртасян керкалӧн» лист бокын. Да, да. И кутшӧм лунӧ тайӧ лоӧ презентацияыс. Мый нӧшта, вот, шуа тай, и челядькӧд ворсӧмъяс, и вӧлі квиз ворсӧмыд, да, верстьӧджык мыйкӧ техникумын велӧдчысьяслы, и, ну, наверно, вот, кӧсъя пасйыны, мый нуӧдім ми таво нӧшта вот сэтшӧм гӧгрӧс пызан темаыс, о сохранении и, значит, развитии духовно-нравственных, традиционных российских духовно-нравственных ценностей и патриотизма, да. И вот тайӧ пызансӧ ми котыртім, и «Ёртасян керка», и Национальная политика министерство, и Общественная палата. Ми сёрнитім, збыль шуа, 3 часысь дырджык. Но кадыс лэбис быттьӧ ӧти здук, сы вӧсна мый висьтасьысьӧс вӧлі зэв уна, быдӧн окотитіс юксьыны аслас мӧвпъясӧн. И сёрни саяд миян вӧлі чужис сэтшӧм мӧвп, мый збыль миян колӧ веськӧ вот тайӧ духовно-нравственнӧй ценностяссӧ видзӧм сӧвмӧдӧм серти кутшӧмкӧ федеральнӧй тшупӧда документ. Тайӧ вӧлі октябрь 28-ӧд лунӧ. Тайӧ сёрнитӧмыс, да? Тайӧ сёрниыс. А ноябрь 9-ӧд лунӧ Россияса президент Владимир Владимирович Путин кырымаліс указ об утверждении основ государственной политики по сохранению духовно-нравственных, традиционных российских духовно-нравственных ценностей. Артмӧ, ті сынанныд, ми быттьӧ вот, да, быттьӧ тӧдӧмӧн, да, водзвыв тӧдӧмӧн мыйкӧ ми тайӧ сёрнисӧ панім, да, и вот петіс татшӧм указ, да, и зэв нимкодь, да, тайӧ, кыдзи пасйин, да, петкӧдлӧ сійӧ, мый ми мунам ӧти туйӧд, ӧти нырвизьӧд. Ӧткодя мӧвпаланныд, мый тайӧ, мый став тайӧ вӧчӧмторйыс збыль колана, и мый збыль тадзи колӧ вӧчны. Да. Вот миян нӧшта на гижӧны юалӧмъяс. Григорий Фёдорович, «Ёртасян керка» бӧрын кӧні да кодӧн кӧсъянныд уджавны? Комиын кольччанныд? Так, кодкӧ водзӧ вылӧ. Менӧ вӧтланныд. Зэв ёна, кодкӧ водзӧ вылӧ зэв ёна мӧвпалӧ. Сы вӧсна мый Збыль вылас ме, ті он на и дыр уджалӧй, артмӧ, нёль во на сӧмын, да? Да, нёль во лоӧ, да. Да. Эм на, кыдз шуасны, и вын, и эбӧс, и кӧсйӧм, та вӧсна ме пока та йылысь некор на эг мӧвпав. А кытчӧкӧ бокӧ мунӧм йылысь ме тшӧтш эг некор мӧвпав, сы вӧсна мый ме вывті ёна радейта ассьым чужан муӧс, ассьым рӧдинаӧс, и ме гӧгӧрвоа, мый ме тані коланаджык. И мый мортыс, кыдз шуам, эм роч шусьӧг, кӧні чужин, сэні. Сэні и колан, да. Колан. Кӧні олан, сэні и колан. Да, кӧні олан, сэні и колан. Буретш тадзи и эм, гашкӧ, сы вӧсна ті зэв ыджыд удж вӧчанныд, коркӧ, дерт, вӧлінныд журналистӧн, и вот лоинныд ӧні веськӧдлысьӧн, да. Сы вӧсна кӧсйи нӧшта на юавны, гашкӧ, вот мый водзӧ вылӧ. Ӧні эмӧсь кутшӧм мероприятиеяс водзӧ вылӧ, гашкӧ. Гӧгӧрвоана, мый мероприятие зэв уна. Но, гашкӧ, неуна анонсируйтам телевизор видзӧдысьяслы. Ну, матысса выходнӧйясӧ, абу тайӧ выходнӧйясӧ, вежон мысти, да, ми пасъям Мамлун, вот тайӧ мыйкӧ кежлас, гаж кежлас ми зэв ёна дасьтысям, да. Та кындзи миян национальнӧй культурнӧй автономияыс, землячествояс ассьыныс мероприятиеяс нуӧдӧны, ми тшӧтш налы отсалам тайӧ мероприятиеяссӧ дасьтыны, котыртны, нуӧдны. Вот, кыдз шуасны, миян асланым план эм, да, урчитӧм, кӧні тшӧтш колӧ тайӧ мероприятиеяссӧ збыльмӧдны, пӧртны олӧмӧ. Ну, он ӧд и казяв, то матысса Выль во нин. Да, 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 да. Мый, гашкӧ, кӧсъя ещӧ висьтавны, вот, телевизор видзӧдысьяслы, мед тшӧкыдджыка волӧны тіян «Ёртасян керкаӧ». Пырӧдчӧны мероприятиеясӧ, и вот кыдзи тӧдмалны тіян йылысь, да, кыдзи пырӧдчыны, гашкӧ, оз ставӧн тӧдны, мый позьӧ вот просто локны «Ёртасян керкаӧ» и пырӧдчыны мероприятиеӧ. Гашкӧ, та йылысь неуна. «Ёртасян керкалӧн» девизыс, ме век шуа, кыдзи пыранныд, сэні аддзанныд: «Добро пожаловать домой», видза корам гортӧ. Та вӧсна миян ӧдзӧсъяс век восьсаӧсь. Быдӧн, коді окотитӧ, вермӧ пырны миян дорӧ. пырӧдчыны миян мероприятиеясӧ, видзӧдны, да, либӧ ачыс мыйкӧ сэн висьтасьны, ли мыйкӧ петкӧдлыны. Тӧдмавны миян мероприятиеяс йылысь ӧні став позянлуныс эм, да, пыравны интернетӧ, ӧтуввезйӧ, «Ёртасян керкалӧн» лист бокӧ, либӧ ВКонтакте лист бокӧ, либӧ сайт вылӧ, и сэн миян йӧзӧдӧма миян и вежонся, и тӧлысся мыйкӧ мероприятиеясыс, да. Ну и быд раз мероприятие нуӧдӧм водзвылын ми афишаяс ӧшлам, позьӧ «Ёртасян керкаад» пыригӧн сэн аддзыны тайӧ афишаястӧ стенд вылад, да. Видза корам гортӧ. Миян передача, шуӧны, нин регыд помасяс, колис 3 минут, гашкӧ, сигӧртам нин передача, и вот ті кӧсйинныд лыддьыны буретш кывбур. Ме вот кор татчӧ пукси, аддзи Альберт Ванеевлысь тані небӧгъяссӧ, да, и дум вылӧ уси, кӧть эськӧ рочӧн, но зэв мича кывъяс. И сиӧма сійӧ буретш Коми Республикаын уна войтыр костын ёртасьӧмлы. Полярный день, одно нам солнце светит, на ста наречиях мысль у нас одна. Вот тайӧ мый йылысь висьталӧ, сы йылысь, мый кӧть кутшӧм войтыр тані оз ов, да, кымын сикас войтыр, быдӧнлӧн кӧть эськӧ аслас культура, традицияяс, кыв аслас, да, ми олам быттьӧ ӧти ыджыд семья, мӧвпалам ӧти ног. И буретш тайӧ ӧтувлунас миян выныс. Кыдзи став Россияас, да? Да, да, да. Унаӧн зілисны нин ырышсьывны миян вылӧ, Россия вылӧ, да? Но ведь кыдзи петкӧдліс миян ӧтувлуныс, тайӧ здукас ми ӧтувтчам. И венам тайӧ мытшӧдсӧ, петам тані вермысьӧн, тайӧ быд тыш мыйкӧн. Колӧ шуны, Россияд некор эз панлы тышъястӧ. Некор. Но сылы Енмыс шуӧма тайӧ тыш венъяссӧ век кусӧдны. И венны. И венны. И петны тані вермысьӧн. И буретш рочӧн тайӧ шуӧны код нации, да? Код нациыс миян ӧтувлунын. Сы вӧсна мый быд войтырлӧн эм аслас кутшӧмкӧ аслыспӧлӧслун, но быд войтыр сетӧ тайӧ ыджыд миян Россиялы, юкӧ ассьыс, юксьӧ аслас тӧдӧмлунӧн, аслас озырлунӧн, аслас енбиалунӧн. И такӧд тшӧтш, вот тайӧ кор ми ӧта-мӧдкӧд юксям тайӧн, да, ми гӧгӧрвоам, ми и асьнымӧс озырмӧдам. И ми лоам и ӧтув, ми лоам ёнджык, вынӧджык, и тайӧ ӧтувлун саяс миян аскиалуныс. Ми, слава богу, кужам на видзны тайӧ духовно-нравственнӧй, патриотическӧй ценностяссӧ. Озырлунсӧ. Буретш тайӧ гӧгӧрвоана миянлы, миян республикаын олӧ 127, да, войтыр сикас. Войтыр сикас. Да. Зэв ыджыд аттьӧ, Григорий Фёдорович, мый воин миян передача вылӧ. Вот. А ме казьтышта, ми сёрнитім Коми Республикаса войтырлӧн ёртасян керкаӧн веськӧдлысь да Общественнӧй палатаӧн веськӧдлысь Григорий Хатанзейскийкӧд. Видзӧдӧй «Ми тані олам» уджтас, выльлунӧ бара лоӧ выль тема да выль гӧсьт. А миян эфир помасис, ме янсӧдча да сиа сӧмын став бурсӧ.